Hingke mwtai thang naro nai tongni choyawi. Ani nagi pantara nai ta. Alu kirja khaba. Am dam tingman. Aru the galo bai pumye. Lam shogo jotono no haino hai ani YouTube channel noro kaham tong mane blina hambo kaham no tini hingke ani banta matayo thangnai noro nai tong di joyawi ampai kha noro bahing jake kamai no sadita o kurti bai ang manda majaka Oke ani amma bai papa do angka hingke jeng thangai tongo ta hingke jeng tini choro depta matayo thangnai do choro depta mata hingke jotono saimana blina hingke baksa saimne arok tini nai di hingke tai khobo khulom dita kani logi noro jotono tini khulom lai di hingke jeng tao thangai tongo do hingke norok bo mutai ani logi logi khulom di do Shopai lekha tabo hingke prosado kisa nagana do noro nai tongni choro depta matai ta jengmai asak chaila gana no 25 minute rok naganai ti gana ota hingke tabo hingke prosad nai tongo hingke tabo hingke hapsinai do hingke noro nai tongni hingke ang tabo noro sai khana roano tamni bagai jeng matayo phai lekha ang tomojani hamya mamang tongo ta ani ham kraisa kari kha ama bocchi konmi konong ya kotor kotor sango hingke koibar se doctor ma thanglai hingke tomo tomung abo sai se mali ya tomung kha amani bagai matayo chakmani ma amani bagai video ro kaham kari manja jaya kisa hamai video ro kha hingke no sa haimang jaw atang Aman bagay nang ham karay sa kari kata mong ka. Naro joto no naitong nairok po asibado bay dano. Hamya sa erok tang sitong ano burok rarong nilag. Mane asibado nang plena amon bagay ta. Masay tong uta. Mane jengje manito maro o jagani o jayrong no ready nita. Ma bushka satung o video sa kaham kaya to haipano satung mar mokor sang naila kaham ke khulum malia Ano simine prosad di ka ke baphan maya ta asuk borok phaima sa ano riru ang leki heka matongka ano hamrena muchung khana markhino amano kota bang hami tangsina mo chawoi naro bocha dikisa ojora tito kaham nong kataisa matai ni ashibat bai Camera simi khating na no abo to gonta to kani kai ai na kam camera Apa si video kayo ano? Am si to da ko ni to ri pa kham mani se bo te sa to to. Am sa ni ang video sa sa ya. Eko na di bini bini na mi tong ka. Thai. Ano kirja khaba am dam tingman Alu kirja khaba. Am dam tingman. pa nai tho ke to ne jang nai la bisingo thangjak liata photo bujak man khumta hingke narong no phunu man khum ke jeng tabuk o jaga mo o jaga ni o chai no mane o jai kotor no chini sema changna bagai phaile ni hamnai ta tabu karu sangi tongo ta chang
Naiti borok tongmani jaga naithok ke pura poriskar ke toni rijak ore jabra kai mane naithok jasukang oro ke chung mayo khaikane mabai mani pai tongo to ke papa hangke u yakung kaisa kaisa korokta ini ke chung jini nogo borong no kisa nihinoi invite khaita mai jara naita ga amani bagai tui na kha aro gete banana tongkho mosla rokta mane sikang sikang ma paya phota mutui mutaya thana sikang ta nangno panda rok phan khaina muchung khain kita yaman bagai jengge mutaya thangpai khato mutaya thangpai kha direct no jeng bazar hambui mane pai tongota पापड़ त नदी पापड़ त नि ना पापड़ खामो हमरा अच्छा अन बर्थडे टा 18टा 18 त आ दुईटा दे je mane nang mani na khato ke jeng ta no thangai tong Actually, tay ko no काम करे हम तो रस्ता के yung गलत दीवान बुआ हुआ है दागो सासिन तो तेरे फेंके बा ke no res kri kha mamu shi songlai ni ma chulai kha ke tawon ke ma bai pi risum bai hajin khogoi tongota mosla khaina lage na naita e amanota oro khai papa bai kaka pun chogoi tonglai to ke no nai tongdi Purbo jala chapurbo jala am si tong ma khane tam bi sa prasad kisa jana nai tongo to ke naru bachadi a thogana mutai ne ashirwad manai taw sogoi pai kha to tabong ke karagai tongota ke mutai to tlang thanga ba prasad nong khablina piazara khoi pai kha to ke ore chomai to ne khata ke mosla hajing rokta hajing risum rok pes khai pai kha mosorok Kamu pun bahan songlai orang ke pun ni kata kuti to ingka ingka aman bagai buli tong ta musla ro aja wo jaga sa pun bahan songan ta muka pun ni kata kuti mix khai pai kha to ke tabong ke boxai ri sine tha pawo are ke lai bang khoi tong to mane gudok khaina ni ta gudok boxai re kha ke mosorok joton ore pai khata ke ai sai to ngai ke ab je punni abak songai ton mani muya khota ke dadu phaija eh abang hinje chini nok ni bula nalam anda du nalam ne bono kaham kisni na ani dugani blogo na ram dukhana ani makhang baham gana ani kakoi orang ke aji ni buma dal songai tongota chrai rok to dal thok jor bulina amani bagai ani logi wani gana wata wo tongo pugi be kallo panda ching aji ni buma dal songai tongo tobok he bai chalang aro a baja seri tongo to ani a songna ni bagai ta mamaro to jotto na songbai khajang kata mama simi tongo ta ke tohan bok seri khato tohan mo tongo mane je pun bahan chaya rong no tohan jar naita ke tom moi tong ang na rong no sawano tohan tongo pun bahan tongo a tongo hinke gudok tongo hinke dal tongo asuno aro ke pisong kaki song kok sai tong layo kaki gulu hinke ara jini bai chala kumoi bai dada hinke aro ke bachai hinka kumoi Mr. kumoi hinka amuke kaki bai kaka
Aro kaki song majai tong lai ta. Oke ajini gunda hingga aro cerai ro. Oke ani khani khachuruk tinin bakaran mataklai sinai nyoro bahai no hai malalai pnai nyoro asis jora tana jora rama bagin nyoro belai no hambai.